Nzianmei Khristamei maansei kaguay thiu, Lent twmei lat hei, Lent ganv twmei ganv khou hei, nkinglouna thayloumei kasaek ruina, pingmei ganv twna, liauzihmei ganv twna ning bammei ni nai e. Lent tu tei thei, zanc tu da nuh mak ding the. Khatni Lent tu thei, cross zaeng luan ta thau puni the. Lent tu tei thei, aliauzihmei ganv twna kasaek ningloumei nai e. Heikumna aniu Catholic khang thu, Advent Christmas season nai the, mei ta ordinary i cham chammei ganv nai e, ramh mak ge thei hei Lent khatni Easter kummei season nai e. Catholic khou thu liturgical calendar twmei nai e. Heikumna asei hei aniu Ash Wednesday, but rui teimei tuang tingmik ta ti hei aniu khang tiilou bam the. Mei tuang tingmik khou rui kahowna aniu guay zaeng riak dei, lunghlaicmei tuang kaganv, Ravguangc ruina kana ringcthau damei tuang tingmik khou tei, nang aniu guay ni kazauh suina, biumei na swna kazauh kaniw khang kaganv tiilou bammei ganv the. Heikumna Lent twmei hei Christianmei sw sang gangpui zaeng khou ruina, Catholicmei sw sang gangpui zaeng khou ruina, kaba kari thay bam khwan the twna lwm e. Kummei tiki kasak thaylou makmei nai bam khwan e thei, ramh mak ge thei mulou bammei thei, fasting le zanc tu makmei tuang twna ning bampui zaeng khou ruina, kathuk karik kaba, icham chammei kaba bam sini, icham chammei lat sa bam sini, maru e hak mui twna ai laalou pui zaeng khou ruina tina saloumei. Lent twmei lat hei, Latinmei lat khou, Lenten twmei lat e. Mei hei tabui cho the English sa the spring time. Spring time samei thu tabui cho the, thingnui panu kathan thaumei ganv ta tuang the. Heikumna kaniw guay khang thu, kathan patmei ganv the. Heikumna aniu tuang bumaengh tuang luan khou kian Lent ganv hei tabui cho sa e thei, kathan thaumei ganv. Karanv guay tei nibilou ngana, karanv guay tei but tiguatlou ngana, karanv guay tei niang tiguatlouna, damc kathan thau datmei ganv the ta tuang the. Heikumna Lent hei zaeng riak dei e, tingmik tiilou bammei hei. Mei zaeng riak dei hei tabui cho the, mei zaeng riak dei hei sinsw lana, Khrista ringcthaumei le, nang aniu guay ringcthau cham kaniw khang, Khrista ruina damc kathanloumei ganv khou tei, nang aniu guay tei ni, tii damc kathan khou tei, tii kazauh suina, thau kaniw khang twna tiilou bam tuang the. Heikumna Bible khou hei, riakdei twmei hei maru e. Catholicmei ruina, riakdei twmei hei, gay khang na twna, khatlang patloumei cho ramh mak ge. Kumna Bible khou, riakdei twmei hei, maru e, zaeng riakdei, tingkum riakdei twmei hei, kabah kahakmei tuang, kasing e. Zaeng riakdei, Jisu Khrista, zaeng riakdei le zimang riakdei, kamei munthiangna, fasting swna, tazik ram, desert khou ta kana, kalum ta kana e. Heina ramh mak ge, zaeng riakdei kamei ringcthau datmei tang ruina, zaeng riakdei mbaanv khou lungclouna, kaziap guaymei pang khou ta kamei lianlouna, nsamlouna, zaeng riakdei tang kamei tingkauh ku kan e. Heina ramh makna zaeng tingkum riakdei, Israelmei guay ruina, Promised Land, Ravguangc na tiilou nimei tuang ram khou tei lung makna zaeng riakdei, tingkum riakdei hei Egypt kandih thang lung ta kan e. Hei tu kumna na aniu guay khang kian riakdei twmei Christian panty khou thu maruaimei tuang kasing the, mei hei thaylouna na aniu guay khang kian tiilou bam tuang the. Heikumna aniu guay, Ash Wednesday, but twmei hei, but teimei, meic san bungc khou but, cross hiaklou bammei, twmei mei tabui zaeng khou ruina but cho, tabui zaeng khou ruina mei but hei laa patlou tuang cho. Mei but hei Bible pa pui ganv khou Old Testament ni katu, zauc gang pui ganv khou, mei but na teimei, but na khou dungcna kalummei, ramh mak ge thei but na kakhou sunglouna, kalummei tuang hei mpeyna chu e. Bible Old Testament khou na sini, riakdei bu, but na teina kalummei tuang lam khou hylou e. Job chapter 2 verse 8 khou tei hylou e, kamei but na khou dungcna kalum e twmei thay e. Ramh mak ge thei 2 Samuel chapter 13 verse 19 khou tei kian, Tamar pui ta ti hei Amnon ruina, lungcmalou tipui zaeng khou ruina, mei twna pui ta Tamar ruina kamei kalungning kabiuna, kazauh khum keyna, but na khou, but na teilouna, but na sungna, but na khou dungcna kamei kalum kan e twna chu e. Jonah chapter 3 verse 6 khou tei, Ninive tuang guangcpu, kamei katuang guangc puay pheyban laganv lana, but na ding khou dungc lana, bura sackcloth, bura tuang tui e, ga ta ramhmei tuang pheyban piu lana, kamei kalum lana, Ravguangc khou lunghlaihmei tuang taanv tuang taanc pat tipui zaeng ruina, Ravguangc ruina kaniw khou tei dandi tiilou mak kan e. Kumna guangc nunc reymei tu guangc khou kan, chapter 20, verse 31 by 34 khou tei kan, Syriamei tuang guangc Ben-hadad, kamei rui kan lunghlaina, kamei kan kalummei tuang khou tei aniu pa tow e. Kumna baihbaihmei tuang khou kan kidau pa tow e kamei tei kaguayna sa ngam mak khe. Kumna butna teimei hei Catholicmei rui taanc bammei hei, baihmei tuang denomination sw taanc bam mak khe, kummei ke Catholicmei rui taanc bammei hei tabui cho sa e tei, nang aniu guay Bible khou ruina taanc bammei tei how lana, nang aniu guay lat pat dat lana, butna aniu guay sanbungc khou hiak tuang e. Khristamei pui zaeng ruina cross, lunghlaihmei tuang cross na ti hei aniu guay khou nchilouna aniu guay ni aniu lay phung bam tuang the. Heikumna tabui zaeng ruina but cho, but hei tabui khang cho tei, but hei tabui zaeng ruina sanbungc khou hiaklou tuang cho, kummei mei hei tabui cho sa tei, mei hei nang lungning khou kalaihmei tuang ta ti hei kapaeng khou chilou tuang e. But teimei kaguay ruina lunghlaic tuang cho, ku khou lak ge. But teimei guay ruina lungning nthan tuang cho, nthanmei mei nunc cho, ku bam mak sin nuh de. Kummei tiki lungning kalaih chakna teimei kaguay khang tei thu Ravguangc ruina suaihiam tiilou puni e, hei kaguay hei tei thu saenggaymei e. Heikumna butna hei ni nang aniu guay kati ningtowloumei hei, nang aniu guay hei maansei de, maansei pui zaeng ruina puanloumei ganv nai e, puanlou kan e tei thu nang aniu guay ni thei dat puni e. Nang aniu guay panty hei nang ra arana ruina damcloumei panty ra makpui zaeng ruina, tiiloupui zaeng ruina laa ta datmei ganv ni nai puni e twmei ti ningtowlou tuang e. Heikumna Ezekiel chapter 3 khou, chapter 3 ta pa thei, Ravguangc ruina, English a tei mortal man, thei nimei maansei, thei nimei maansei, thei nimei maansei twna sadat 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 kan e. Tabui chomei tei nang aniu guay ningtowlou khang nai e. Nang ai ringcsuang ni tu ram mak ge, neih khat thu thei puni de. Pastor pu akhat, father akhat ruina, ravkai khou, chabuan guay tuang ravkai ku bi ganv khou sa kani tu e, chabuan guay le, nangniw guay taw pum gay zay gay bam sini, neih khat thu nang aniu guay, nangniw guay hei thei puni e. Sei thei bam nuh e, thuan thei bam nuh e, kum salou khou chabuan guay neihlana khung ai, dung kaduai bam khou tei kaniw guay ngak sak sakna ngak kan e sa e. Kummei ki pastor pu samei tei, nangniw guay neih khat thei puni e, ai ni nang ni neih khat thu thei puni e. Thei pi ganv khou nang aniu guay thei tana phuplou puni e, phuplou pi ganv khou nang zauc khou tei, nang zauc tuang tarou upu khou tei, taw thu niang thu hullou puni e, hullou ta nganvna nang ta phuploumei guay tei, kap bammei guay ti hei, nang ta phuplou du nganvna han dat dat nganvna, tu zang lana bam bam puni e twna sa e. Hei ta tabui cho, nang aniu guay khang dincloumei hei, chabuan bam puni o, alau bam kandi o, ganvthau bam kandi o, theihmei ganv nai puni e. Mei theihmei ganv tei ningtow thaymei maansei kaguay ruina gaymei taanv, gaymei lungning, gaymei kheiliak phungna lungc thay pung e twmei tei chabuan guay khou mei father ramei ta pastor pu ruina tiningtowlou tuang e. Kummei tu thu nang aniu guay hei thei nimei pum de, nang aniu guay niang de, niang khou han dat puni de, thowkumhmei ruina phuploumei guay rui thu niang khou han dat puni e, thowkumhmei ruina thei taimei tang mei towlou kanmei tei cremation mei towlou kan e tei thu kamei guay kaniw guay but guan dat puni e. Heikum zaeng khou ruina nang aniu guay tiningtowloumei hei, butna teiloumei tabui cho tei nang aniu guay kahawmei bam khou tei han dat puni e tw tuang e. Kummei tei thu nang aniu guay panty hei ringcsuangmei panty ram mak ge, lunghlaic thayna, gay thayna bam o twmei dinclou tuang e. Mei but aniu guay sanbungc khou teimei but hei tabui but cho, tabui thingnuang khou ruina latpatmei but cho, mei but hei Palm Sunday, tadanv tuang zaengthak nei khou tei, tadanv sinmei tuang nuang, blessing tiilou kanmei, nthanmei dui ruina kazitlouna tiilou kanmei tuang, tadanv nuang khou ruina mei tow dat nganvna, theikum si swlou kanmei tadanv nuang tei, lou suiloumei tei, mei tow dat nganvna latpatloumei but re. Heikum zaeng khou ruina aniu guay hei suaihiamloumei but the, thowkumhmei ruina lunghlaic chakna teiloumei khang kati hei Ravguangc ruina suaihiamlou puni e. Khatda ruina, nang aniu guay Genesis chapter 3 verse 19 khou tei salou e. Dust unto dust thou shalt return. Nang hei niang e, nang niang khou han dat puni e twna salou e. Mei lat sana nang aniu guay sanbungc khou, sanpiang khou tei ni, sanbungc khou tei ni hiaklou e. Amu rui duanloumei lat sa ra mak ge. Bible tuang lat sa de. Niang e, nang hei, nang niang khou han dat puni e. Khat da ruina, amu, mei ta sa mak ge ta amu khat sa puni e, tabui sa cho. Repent and believe in the gospel. Lunghlaic tho, kumna gaychamv khou tei nang lwm tho, twna sa de. Hei ta tabui khou cho, Mark chapter 1, verse 15 tuang lat re. Father ruina kamei sa ni nimei sa tuang ra mak ge. Jisu Khrista lat sa tuang e. Lwm tho, guang, Ravguangc tuang guangcdic ana guang the, lunghlaic lana lung tho tw tuang the. Na aniu guay khang kian, kaganv tiilou bammei ganv hei, laa suina, lunghlaic sui lana na aniu guay ni lung khang kage nai the. Heikumna Ash Wednesday khou hei tingkum 18 khou ruina, tingkum 60 phou, swnu nang nimei tuang mak ge thei, pupa tuna lungc bam tuang ra mak ge thei, nang aniu guay hei tuang tingmik khou hei mun thiangna fasting bam ni tuang the. Zanc tu nuh mak khe, fasting bam ni, fasting sw nina the. Heikumna fasting swmei hei tabui khang cho, chumna fasting sw khang ra mak ge. Tiki, nang khou nang pum khou tii ryanramei tei tiguanglouna, Khrista ta ningtow thayna, lunghlaic thaymei tuang chwn pat kaniw khang tiilou tuang the. Fasting day twna, nang achu icham chamna bamna tu thu tu zang mak nganvna, kumna kaganv tum han mak khang tei tu gaeng tuang mak ge. Nthanliangmei, nchumhliangmei fasting tu tabui cho de thei, nang aniu guay lungthu tei, siabak lana, tan kamei lungthu, paap ruina padikmei lungthu tei tiibaklou nganvna, nang aniu guay lunghlaicna guangmei ta ti hei, Ravguangc ruina kahowliangmei fasting e twna nthanmei guay rui sa e. Heikumna aniu guay, Lent ganv khou hei, zaeng rui dei tiilou bammei lungc khou hei, nang aniu guay ningtowlou khang kage nai liangmei ta tabui cho sa e thei, nang aniu guay ta ti hei, damc kathanlou dat kandiu khang tw tuang the. Genesis thaureymei chapter 2 verse 7 khou tei, Ravguangc ruina niang ta kaina kabou lana, niang ta guanc pat lana kabou lana, maansei ta damc kan e. Khat da ruina, John chapter 9 verse 6 khou tei tabui cho thei, mik tiatmeipu mik khou tei, niang kai tup lana, katei suklouna, kaina thui, kaina naplou pi ganv khou tei, mik tiatmeipu tei kamik gay dat kan e. Nang aniu guay khou ni, niang teiloumei ta ti hei, nang aniu guay khou ni, but teiloumei ta ruina, nang aniu guay ta ni, damc kathan datmei sw kandiu o. Damc kathanmei hei, sambung rui kahow tuang ra mak ge, kummei ki aniu lungthu rui kahow e. Ravguangc hei aniu pi ta kahow mak ge, tiki aniu tuang bumaengh, aniu lungthu, lunghlaic guangmei tuang lungthu ta the kamei kahow e. Heikumhpui zaeng khou ruina, kaganv tiilou bammei lungc khou hei, lunghlaic thayna bam khou. Lent ganv khou kasaekna ai zauh zang dat zih the, ai zrup zang dat zih the, latsi sa dat zih the, ram mak ge thei ai zanc tu dat zih the, twna ge dau, sa khou sw, tiipatmei nai bam khwan e. Thingmei ge dau nai bam khwan e. Gay e. Ngammei kam thu ta nina the. Gay tai ngammei kam ta nina the. Kalummei, khat khat ta kha ga karimei, khatni ngunthiakmei twmei akai, Lent ganv khou thu tiangdai kathumh the. Catholicmei ruina, nthanmei guayna dinclou bammei hei kumna Catholic guay kumna piu bam the. Mei khang ta, mei ta na rap mana ai rui sei tina salou nimei thu tabui cho sa e thei, nang aniu guay hei, rawmei, khat khat ta sa kasimei hei, nang aniu guay ganv key lana, khat khat ta latgay sa, latgay lat lu samei, latgay lu, lugay sa suanmei hei kage nai e. Latsi samei, rawmei twmei hei ganv key khang kage nai e. Kumna thowkumhmei ruina, zi khou ruina, zip thau nian nimei kasei nai e. Ataw kan tu ni, tabui tabui, YouTube zauh pi zaeng khou ruina zip nian lana, zip thau nianmei ni nai e. Minute 15 namei tei minute 10 zip thau zai mei nana, zip himei tuang tei ganv keylou nana, zip thau zai mei nana, mei minute 10 ta ti hei, Ravguangc khou kapatlouna, tina kalum thaymei puipu na nang sw khang, nang ni guay karam khou, Lent ganv khou hei. Neihlamei, nang ruina kahawmei, tani tanimei ta ti tina ganv key lana, kheng thay khou tw tuang the. Akhat da ruina, ana aniu guay, khat khat ta zauc lana, lwn khou, lwn gaymei, lwn simei khak lang patna, champan khanmei za tei kan, Lent ganv khou sw mak khang sw khou. Ravguangc ruina damcloumei maansei kaguay hei, gaymei tuang sw rana de, simei tuang mak ge. Lun liak khou ruina, lun khou ruina na aniu guay khan lana, meicpui hei, meicpu hei, meicna hei, meic karapou hei, meic karapei hei, khanna lungmei ta ti hei gay tuang ram mak ge. Tiki khou kaniw zauc ta ti hei Ravguangc lun how pat khang na aniu guay karamei nai. Mei hei karamei ta aniu guay di gay ni cho. Ravguangc zauc khat le khat kahow pat khang. Lun ruina, lun paan khou ruina na aniu guay chaban kabah mak khang, kada mak khang aniu guay karam khou. Akhat da ruina kasaek ruina ganv kai khang naimei hei tabui cho tei, kadai sa puipu guay, sandui paan khou ruina lungning gayna bammei de kan, na nunc lungchui makpui zaeng khou ruina lungning gay bammei hei guay de kan, ganv kai khang nai e. Ganv kai lana Ravguangc khou lwmlouna, Ravguangc ruina tii kalailou kaniw khang na aniu guay lwm khang kage nai e. Ganv kaimei twmei hei, simei puat, tuzangmei puat na ram mak ge. Tiki na aniu guay lungning khou ganv kai khang kaitow nai e. Khat khat ta latsi samei, khat khat ta ningsi ningloumei, khat khat ta lun liak khou ruina, lun khou ruina na aniu guay champan khatna lun simei guay ta khatni makmei, lun gaymei lang ta khatnimei, khatnimei. Khatmei ta maansei khat ta khan bammei. Ram mak ge the na aniu guay khat khat ta raw ta bammei. Kummei guay hei ganv kai thau kani thu, nang aniu guay meic gay thau puni the. Nang zanc tu tu makna meic gay puni twmei ram, meic gay puni twmei guarantee mak ge. Kummei tiki, nang lung lungning ai gay thau ni the twna, nang gay thau guay khou meic gay thau puni e. Nang raw thau ni twmei gay hei thau puni e. Nang lun gaymei lun simei khatlang patlou mana, nang meic guaynamei cham de twmei ning thau e tu, nang meic gay thau puni the. Meic kumhmei kaguay hei na aniu guay len ganv khou, zaeng rui dai khou, kadai swna mei zaeng rui dai ganv khou hei na aniu guay karamna taanc thau kani thu, adih gay ni cho. Ravguangc ruina na aniu guay khang suaihiamlou kan diu. Kumna apui Mary khou na aniu guay, kamei ruina na aniu guay khang kan huayney nkhavlou kan diu. Kanac Poubauhmei Jisu khou kamei ruina huayneylouna, nang aniu guay ni mei tuang len ganv khou hei, Ash Wednesday khou kahaw thaumei khou ruina, na aniu guay len ganv khou hei, Khrista katuang cross puanmei tei ningtow lana, na aniu guay ni mei tuang cross puan thau lana, kam thau di khou. Puan thau makna, zauc nana, ta kaning bam twna nuh mak khe. Puan thau di khou, puan lana, kam thau di khou. Puan lana lou kaimei sw rui khou, puan thau khou, kam thau di khou, Calvary tang, Calvary chingbu ta tang lana, nang tuang Calvary, atuang Calvary bai pat the, mei tuang Calvary phu pat lana, Calvary ching phung tang lana, thengluailouna, Khrista ringcthau dat pui ganv khou, nang aniu guay ni, layna ringcthau lana, lay ringcthau lana, nang aniu guay ni, damc kathan datloumei, bumaengh khat sw khang, maansei khat sw khang, kalumei cham khou twna, meic guaynamei khou zaenghuay pui tuang the. Ravguangc ruina nking bammei kaguay khou, suaihiam tiilou kan diu. Amen.